Kanyang laki din! Ay na, sino ayan dito umawag kan ka, girlie? Hey, tingarod nobyo. Ibagam ngamin, asaan nga umanawag Amo na mo't amadamati trabaho? Di na ay amo ti office hours? Amo na, friend. Imbagakan kwa na. Amo na mo't gayam. Ngam apay nga ron nga umanawag. Ay, jak man amo iti daya tao. Uray ibagak asaan pa nga umawawag. Ibaga na mo't akailiw na. Ay, nalabas mo't tinobyong. Aywan gayam. Talaga ka di akas jay tinobyong? Ha? Apay ka di. Sa bali mo't ti pormana Nudaduma, nakapolo sa nakashorts. Nudaduma man, sa bali ti pormana. Jak maawatan ti tasty nobyong. Sika talaga, Mayla. Tauyawang pa yan tinobyo. Ay na, pasensya kan, girlie. Saan ko nga uyawan? Ngam ibagbagak laang tipod no. Si Kamat Orlando, kinunakmat kan ka adi ka umanawag no kasi nga oras, gaputa madama ti trabaho mi. Pasensya ka na, girlie. Kailiw ka nga, may. Si ka talaga Orlando. Kat, nagapom ka di. Ijay balay, mahal. Imay naklangarod sinukon. Uwan, mahal. Napisina. No kaya mo, intabay mangan. Ay katun mahal. Tapno maturog aklaan inton makaawid Mano nga tatibayadan ta? Diyak ka mo mahal. Damagan tanto ijay cashier Sa bagay. Mabait lang taibusat pa'y dahi ti Diyos ko. Una, di ka mat-apapurain gan. Ay. Ne. Ayan na nga tala wallet. Apay ka di, mahal. Di ka mat makatal na. Ay na, nalipatak magganti wallet ko, mahal. Anya? Un, mahal. Ang bayang, makisarita kiti kasir. Ibagak nga isublik to ti bayat tikin nanta. Ay na, saanan mahal? Sana bali? Adamot tinabatbati ang kwarta. Siya kunti ang bayad. Ayos ba na yung tibiyang, Dulyos? Naragsak ka ma, ito Orlando. Ay, kita ma. Ang mga numaatake ka, gapoy tinalaos aragsak mo, pare. Anya? Apay, anya launa ti pakaragsakan. Ayos man ang tipugis, Pards. Nakapangan man ang ti tao diyang inginahin na restaurant. Anya? Kasano ang nakapangan ka? Kit awan mo ti kukwartam. Taulti mo ngalam, abwa. Kit inutang mo pa iya-store ni manang ka. Ay, anya ti usar ti girlfriend nga. Anya? Nagdiskita raman ti kayan ayat mo? Saan bare? Inusar ko lang ti utak ko. Ay na pare, di ka unay. Ang mga makaala ka iti sakit iti tiyan. Gapo iti daytang at aramidan. Anya? Wen pare, wano saan? Ang mga numaltutan ka. Intun sumarunong aramidan mananday ta iti girlfriend mo. Kunam ngayon imasa matilmonan tinaima sa taraon. Hanggang malakjo kagaya man, pare. Sikamad pare. Kasala ilunlunod na kung iti daytang ibagbagam Girlie, ada ka di may kwartam dita? Apay ka di, Mayla. Umutang akpay ko ma. Awan ka no ti allowance de kabsat ko nga adda iji syudad. Bayadak to intun sumarunong nga sweldo tayo. Ay na, pasensya kan, Mayla. Adda ngam umanay lang allowance ko aging gatapos. Ay, kunak ano di mon inibus ti kwartam. Adda ko ma. Ngam napan asa nga ribo mat ngamin ti binayadak iji restaurant idi Kalman.
Anya? Napan ka ng restaurant? Kunam nga agtipid ka, ngam napan ka matgayam ng restaurant. Sakat, di ka pa'y nag-ayab. Ay na, sa anak ko maamapan. Ngam inawis na ti boyfriend ko. Anya? Inawis na ka, anangan? Ngam si ka matgayam tinagbayad? Ay, manumot day ta boyfriend mo ah. Agawis ije restaurant? Ngam saan mat nga iso ti agbayad? Ay na, denggan nakpay ngamin Saan ko maasyak ti agbayad? Ngam nalipatan na ti wallet na. Anya? Saan ka di akong parim dayjay nga Orlando, Julius? Kitway, apay ka day. Jak ngamin kursunada ti panagrup-rupa na kat. Anya, amumit ayan no, korsonada na ti panagrupropa, may la. Kaslawan ti panagtalag ko iti dayjay alalaki. Kasla ngamin gungundawayan na lang ti gayam ko. Ha? Wan, kaslamanan idi na minsan. Inawis na ti gayam ko ang mapandamang restaurant. Ngam idinalpas daanangan, nimod gayam girly tinagbayad. Anya? Wan, ti rason na kano, kat nalipatan na ti wallet na. Amukon na diya kumparay. Ada ti loko na. Iso abagam ti gayam mo. Asaan unay nga agtaltalag kin Orlando. Ay, kanayon ko abagaan. Ngamjak amo iti dayjay agayam ko. Dangamat no maipapan ki ni Orlando. Nainlab siguro kin Orlando ah. Ay naku namon, Julius. Kat day ti matdultog nga Orlando, hut-hut-hutan na mat ti gayam ko. Nalpas tamatin anangan, mahal. Ingka agbaya din tamapantan. Mahal, Apay ka di, mahal. mabaling ka diha, si kapay lang tagbayad iti kinanta. Anya? Pasensya ka, mahal. Awam mo tang tiwali ko. Ang mga no adamot tinang sipdot itay ija market adjak na siputan. Anyan? Pasensya ka talaga, mahal. Sana bale, bumawi akto itong sumarano. Ay, agra-ira ka naman ngamin, dagiti manipdok ka. Ala, inta nga roden agbayad Orlando. Tapno rumarta dito yan. Ay na, pasensya ka talaga, mahal. Ala. Awan ti problema. Tumakder kakit diditan. Taintag bayadan. Tapno makarwarta dito yan. Pasumublat mat dagiti daddo maamangan. Kasano, mahal? Itulog ka ni Balayaw. Saanen Orlando Santos Domingo? Inawagan nakmutin iti buo anagang ko. Anya nga rin ti kayat mo? Orlando Santos Domingo? Alias Mananggundangway? Sadot, imot, ken gago? Dayta ka di ti kayat mo amangag, ha? Nini. Anya ka di dagita nga ibagbaga, mahal. Diretsain kan Orlando. Ngam dayto yan ti maudi apa nagkuyog ta. Gaputa itamit lang, makiwin na swasakon kan ka. Anya, saan, mahal? Ay, ayatan ka among dayta. Ay, ayatan na. Wano, ti kwartak lang ti kayat mo. Nakadlaw akon Orlando. Idi payla ang apal-paliiwag ti aramid mo. Umababuso kan. Agasam, tunggal rumwarta, siyak taggastos. Awanan ka itibain. Gaputa kundi awis ka, ngam siyak matlagayam tagbayad. Pasensya kan, mahal. Diyak mainggagara dagi jay. Gaputa mairanran na. Nalipatak ti kwartak, kinasipdot ti walit ko, mahal. Daan dagitan arason, Orlando. Ti kunam kit di, kayat mo lang ti libre. Iso nga ita, agsinatan, gaputa di kan kayat. Gapu iti naalas nga aramid mo. Anya. Nakiwin na swasa kun kini Orlando, Mayla.
kasta ka di? Wan may la. Ay na, kablawan ka, girlie. Congrats! Anya? Kablaawan ka ah. Taka maudyanan na, utak mo na ang gumana. Anya? Ay, kunaklakit di ah. No agnanayo na nga agpalpalo ko kalatan iti dayjay nga Orlando ang manang gundaway. Nasaya at mat. Tasi ka mismo tinakiwin naswas kan kuana. Wan may la. Gaputa na ka Amerisa. Pudno gayam dagiti ibagbagayo. Agun gundawayan naklaang ni Orlando. Nasaya at mat ah. Tasi ka mismo tinangibaga iti dayta. Wan, gaputa saan laanam na minsan nga inawis na. Ngamsyak mat gayam tagbayad. Ado dagiti rason na. No saan na analipatan ti kwartana, nasipdot. No saan anasipdot, natinag na iti kalsada. Hay, anyan, makapaturn off my life. Ay, awan mo Orlando. Imbreak na ka magaya man ti girlfriend mo. Uwan nga ron, pare. Ay, kahit nasaya at mata, pare. Na, nakiwin naswas lang arudang kanyak. Ibagam ki din na nasayaan. Ay na, nasayat ko na tapno di mon gundawayan. Kasi mo di tao pare. Ha? Manumutin aributin na gastos na king ka. Isos tulay, tainsina na kan. Tapno urnungan na kide, ti kwartana. Sigamot, pare. Kanunungan pa'y mo ni girlie mo. Uwin ata kasi mo't agun-gundawayan pare. Naimbag man, tasaan ka analtutan iti naudya panangan nyo iti restaurant. Ay, saan pare? Jack, itulo ka. Jack, kaya't ti maibabay ni di restaurant. Nay, handa magam basit bayin mo pare. Apay adi ka mabay na mga iti saan mo gayam abayadan. Siga talaga, pare. Ura na minsan, awan pa'y ti ko na masuportaran na kami. Apay kung masuportaran ka pare. Kilo mo itagit aramid mo. Sana bale? Mag-aaram haktumanan iti sa bale. Ay kahit una pare. Ngunay, agan-anad ka ah. Ang mga nusika mo ti pagkwartaan na. Anya? Patyanak Cindy, I love you todo. Awan preno, uray maibangga dya kanto. Anyan, kas kamot lamang luklo ko Orlando. Kasano amamati aken ka, ket kas tamot ibagbagam, kas lalinya ti agar-arum aballa. Sigamot Cindy, amumot ay ti balang agarim. Anyat amok ngay Orlando. Patyanak ko Cindy, talagang ay ayatan ka. Pudno ka di dagita Orlando? Uwan Cindy, cross my heart. Patyanak ko Aramidag amin nga ibagam. Tapno aklunum lang ti panagayat ko. Agpaiso, Orlando? Uwan Cindy. Sige, agkaman nga rod dagiti dapan ko. Anya? Kunamat nga aramidam amin nga ibaga. Sige. Aramidag Cindy. Agin papangina mo tayo ito babae, Cheski. Sige lang, si kanto mati may sak. Angaw ko lang, Orlando. Ala, aklo na konti panagayat mo. Mapantaman mo't mga ijeng nginginaan a restaurant, Orlando. Ay, wala. Areglado, Cindy. Manumat ng abulan tang agayan ayat. Ngam saan tapay anapadasan tinang restaurant. Keto na, Cindy. Day talagaya. Awan ti problema iti day ta. Wen, padasan ta ti mapan ijay eat all you can apanganan. Tapno aguma ta amangan. Areglado. Sika ti makaamo, Cindy. Cindy, rumwartan. Umad atong ti customer. Agbayad tapay asak bay arumwarta.
Cindy, awan pa iti kwarta kita. Mabaling ka di asikapay ti agbayad. Anya, awan kwartak Orlando. Kunak man no adda pagbayad mo, tawon ka met awan. Kunak ano, adamat ti pagbayad mo. Gaputang nagawis ka man. Awan Orlando, kan maysa, sikat ti lalaki. Iso arumbang asikat ti agbayad. Awan nga ro ti pagbayad ko kunak met mahal. Kat anya nga ro ti aramiden ta, no agpada tamet nga awan kwarta na. Ay, sapay nagnina tinakanta. Saan kan nga agreklamo? Gaputa ad-ado ti kinnan mo ngam iti siya. Ala, makaamukan iti babayadan ta Orlando. Anya? Ay, sana mabali na pumanaw kayo. No saan kayo pa nakabayad, mister? Anya? Mabaling ka di nga sublimin to tibayan mi. Nalipatan mi gayam ti kwarta mi jalugan. Ha? Isubli after 5 minutes. Kan may salaing ti mapan mangala, agbati ti may sakata kayo. Anya? Ay, sikan ti agbati Orlando. Anya? Jaket Ang sinsinong pag kayo mister? Kaya't nasuwan, talagang awan ti pagbayad yo. Sana bale? Tagda ti remedy na dayta. Ikaw yung langin tikinan nyo. Mapan kayo di kusina, kat mapan nyo inawan, amin nga inawan ni Jay. Tapno solve ti bilyo. Anya? Basol mo tayo ito, Cindy. Magibabayin ka. Apay asyak ti pabasulam ngay. Duata nga akim basol iti daytoy. Siga, gapot akong di awis ka. Ngam awan magam kwartam. Ang damat ati basol mo. Wan ka awan. Ngam awan mat gayam ti inbulsam. Ay na, sakit. Ano tinawan? Ay na, kababa hindi ka stoy. Naginautan iti plato ko sa kaldero di na oras. Basol mo tadi mo imbaga adagos nga awan gayam pagbayad mo. Nagtigsi ako magayam iti kapsan mo Tanang isabat iti kwarta. Ay na, jak kayat. Agungot lakit di dayjay. Kan maysa, or-orayak nga rod no adda irwar mo apagbayad. Kit mo or-orayak mo't nga apan mo bayadan. Ha? Ay na Orlando, naging inuray talagayam iti awan. Awan mon pare Orlando. No. Naranam ti pada mamananggundaway. Iso aga po iti kinalain yo mananggundaway iti pada yo atao. Napasubo kayo kay ngarot adwa. Anya? Ketwan mo baray. Kundi restaurant kayo. Ngam awan magayam kwarta yo. Sapay ket ijeng nginginay na restaurant tinabanan niyo. Naginaw kayo laka ngarodan iti plataw kas kada kalderaw. Anya lagi di na ya. Ay na. Gusto na pare. Di na akong katawaan. Ay na. Naging inuray kami lagayam iti awan sika. Kita niya kay ngarap paray. Talaga kasta. Pare, nakamiris ako. Ha? San gayam na saya ti mananggundaway ti pada mataho. Kaputan nakarkarom to ti mapasamakin ka. No agbalatakin ka taramin mo pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.